សូមចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីចាប់ផ្ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដាំបុណ្យទាំងអស់ដែលលែកនេះវេលាឱកាសល្ងាចថ្ងៃនេះគឺស្ថិតនៅក្នុងវត្តកោះមេត្តាពោធិ៍វង្សយើងដោយព្រះអង្គព្រះគ្រូមេកុដលេខ9រួមជាមួយនឹងសមាជិកកុដកណ្ដាកុនចាស់និងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសាប្រុសប្រុសស្រីទាំងអស់ បានស្រស់ស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទផ្ដើមនឹងប្រារព្ធប្រព្រឹត្តនៅកិច្ចកម្មវិធីបុណ្យការប្រាក់មហាសាមគ្គីដើម្បីត្រួតត្រងការផ្សព្វផ្សាយបន្តផងនិងដើម្បីកម្មវិធីបុណ្យញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់យើងបានដឹងនឹងជ្រាបគ្រប់គ្នាអស់ហើយតាមចាប់ដើមទានប្រធានអ្នកផ្ដើមបុណ្យមានញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលមានរីនាមនៅក្នុងប្រូក្រាមនេះ ច្រើនបងច្រើនបាច់អានលើស្គាល់ឈ្មោះខ្លួនឯងហ្នឹងហើយស្រាប់បទធរតែម្ដងណាញាតិញោមហើយព្រះអង្គលោកមានបច្ចៈនៅក្នុងនេះបងតែសមម្ដើមតម្លៃ450ណាស៊ីម៉ង់ម៉ាតោន160ដុល្លារដែកមួយគីឡូ75ដុល្លារខ្សាច់រៀប1,650ដុល្លារណាថ្មអត់លឺទៅក្រៅទេអត់លឺទៅក្រៅទេណា បាទឥឡូវស្រាប់បទធរទេសនាតែម្ដងណាញាតិញោមក៏យោងតាមពេលវេលាមិនវែងហើយក៏មិនខ្លីមកប្រហែលជាមួយម៉ោងអីចប់បាទមិនអោយខ្លីពេកទេហើយក៏មិនអោយវែងពេកដែរព្រោះមានតែរយៈបន្តទៀតណាហើយតែសើទឹកចិត្តញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទវត្តនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញយើងគឺមានតែវត្តយើងនេះទេដែលកសាងកុដិ ណាម្ដងទាំងអស់តែម្ដងណាមិនដឹងប្រមាណខ្នងទេណាហើយចេះតែសរសើរទឹកចិត្តញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាមុតមមជឿជាក់ក្នុងពុទ្ធសាសនានេះខំមកមកខំសស្រៈសស្រាំជាងអ្នករស់ស៊ីទៀតបើនិយាយពីញាតិញោមអ្នកធ្វើប៉ុននេះខ្លាំងជាងអ្នករស់ស៊ីទៀតណាបើឯងឧត្តមអុកញ៉ាដែលគេរវល់រឿងមុខរបរប្រកបមុខរបរចំនួនជួញដូរចិញ្ចឹមជីវិត កសិកម្មពាណិជ្ជកម្មឧស្សាហកម្មរោងចក្រសហគ្រាសផ្សេងៗគេរវល់មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃមកមើលទៅអ្នករវល់រឿងការរស់ស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតនេះណាវល់ក៏វល់មួយថ្ងៃមួយថ្ងៃគឺបលឹមចេញបលុកចូលទាំងឈឺទាំងជាក្តៅរងាមកមកដណ្ដប់យកអីបានចូលមកដល់ក្នុងផ្ទះហ្នឹងគេអ្នករស់ស៊ីគេរវល់រកពេលបាយសឹងតែម្បាន ដល់ឡែកតាញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទនិយាយតាយើងអ្នកធ្វើបុណ្យសន្សំសេចក្តីល្អនេះណាអត់សូវខំពីគេប្រមាណទេយើងរវល់ណាស់ណាមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរវល់បុណ្យទៅនេះបុណ្យទៅឯណោះជិះឡានទៅខេត្តនេះជិះឡានទៅខេត្តនោះមកមកទៅដប់យកអីបានមកដល់ផ្ទះដែរណាប៉ុន្តែមួយគេរវល់បានធនធានទ្រព្យសម្បត្តិមកវិញណាបាន ណាយកសក្តិណៈទូនីតិមុខមាត់ណាដល់យើងអ្នកលវលនេះយើងបានសេចក្តីល្អមកវិញប៉ុន្តែអ្នកដែលលវលបានទ្រពមកវិញណាបានផ្ទះធំបានវិឡាធំទៅនំខ្ពស់នោះມັນប្រកាសថាបានគេឈ្មោះកិត្តិយសល្អដូចយាយអ្នកធ្វើប៉ុននេះទេពេលខ្លះអ្នកមានយកសក្តិណៈទូនីតិមានធនធានទ្រពសម្បត្តិច្រើននោះកុំថាឡើយដល់តែឲ្យអ្នកដតី គេស្គាល់គេគោរពគេឲ្យតម្លៃសំបីតែមនុស្សនៅជាប់លបងផ្ទះហ្នឹងតាមស្រួលអត់ស្គាល់អ្នកហ្នឹងផងមែនទេចាញ់យាយតាអ្នកធ្វើបុណ្យនេះតាំងពីចុងភូមិដល់ដើមភូមិណាគេមិនស្គាល់យាយកតាខមែនទេហ្នឹងហើយសុខមកមើលទៅជីវិតរបស់ញាតិញោមរស់នៅរបៀបយើងអ្នកស្រឡាញ់សេចក្តីល្អសន្សំគុណតម្លៃនៃសេចក្តីល្អនេះសុខណា ទោះបីជាធនធានទ្រព្យសម្បត្តិរបស់យើងនឹងមានតិចណាប៉ុន្តែយើងសក់ផ្លូវចិត្តណាយើងបានអាហារមកវិញគឺអាហារផ្លូវចិត្តរបស់យើងនេះនាំឲ្យយើងសប្បាយចិត្តណាមិនសូវមានឆន្ទៈរៀបកៈស្រឡាញ់ពេញចិត្តជាប់ចំពាក់ត្រីត្រអាលណាចំពោះបញ្ចកាមគុណណាចំពោះរូបសម្លេងក្លិនរសផោតថាពៈធម្មរម ណាបាក់ទប់ឡើងតាមរយៈអាយតនៈខាងក្នុងក្តីអាយតនៈខាងក្រៅក្តីយើងអត់ទោមនស្សសោមនស្សបតិខៈខាងក្នុងខ្នាក់ជាមួយនឹងរឿងទាំងអស់នឹងច្រើនណាហើយកាយរបស់យើងនឹងក៏វាស្ងប់ណាអវជ័យរបស់យើងនឹងក៏វាមានក្រិតក្រមចិត្តរបស់យើងនឹងក៏វាសុខស្ងប់ណាមូលនៅក្នុងបទធរណាសប្បុរសអញ្ចឹងយក
sắp bỏ rõ cứ mình chạy đôi sẽ đây lọ nè. Hãy ngọc tàng cài vì cha chật nè à cài nè cái đây và chơi nè cái đây chật nè cái đây nỉ dây ở quay thưa ở quay cất ở quay cứ đầm bay phò phải giàu luôn đang đầm bay phò phải giàu nhẹ tay thơ ấy cất ấy nỉ dây ấy cứ nè đầm bay sẽ đây sọc đó luôn đang sẽ đây sọc nhẹ đặt tay để nơi các bài luôn nắng sập bỏ rõ nom chậm ra đo khuôn phong nom chậm ra đo nẹt là tỳ phong nè khuôn cả ban sẽ đầy sóc nẹt nơi chung vành khuôn cả ban sẽ đầy sóc đôi nhiệt nhô mà chặt đơn tiền và thiên bon ngày nè để dương một cho ra co co rùm rùm xa mà kỳ khnhiên vòng quanh sẽ đầy lọ nè châu rùm chậm nay ngày nè về ta rồi ngày dương bà cất pi chậm nô bà trăm ngày pi quay pan pan đăng tấu đôi lên miên chậm nô bà trăm ngày ơi phía trời bỏ chai ta lôi chạp vì một màu thì mẹ nói gì ở nẹ khlạc chai thay chua tẹt khlạc tấu nẹ khlạc chai lôi ca cái chay khlạc tấu tầm xuống cái lên oi ca nó chai lôi con khlạc tấu là gì nữa bắt nó sợ bài chật nâng à sợ bài chật tổng bay chỉ chai à trọc chạc bị môn để không rô mau cả đáu dùng miên chùm nâu thông mây ấy trả ơn sọc sọc cả đáu và này dường miên sẽ cái đây sọc hai dường chết là bắt đó sẽ cái đây sọc ở đó nẹ tình đôi chữ tia ho thì dường châu ruông chùm này nông ca co sang cột ngày nè nè tì mũi dường ban sẽ cái đây sọc lâu chật bao dường nè nè đời xa khơi và xong lục miên ti sẽ na sẽ nạ xong rôm nông ca cung của rốt bạc để bắt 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 thò à sẽ khá vì này nông ca sẵn à sài nâu sẵn rạp sắc để sắc rây cro một vị tiêu rung khai cái đấy sẵn rạp sắc mà nạc xong để lộ bỏ lòng cho bị khai niên niên một cái đấy đầm bay bọn to ca sắc xa xoay rộp chùm đẹp vị trì nâu kì cọng nịt ấy dường thơ cót nâu cọng nông bánh ọt khó tê nhũng bờ dương thơ cót nâu tam bọn ta khát thơ canh tệ thống mà thật sài bỏ sài nè bờ nâu nông bánh thưa canh tại thống canh tại lọ nâu tam khét thưa canh tại thống ma canh tại sài hai đấy bàn thai chấn rôm dương thưa nâu tam khét phía trở lột tập pi on bay on mà vọt mẹ nè chuồn cá cọt hào trai muối thưa on mà phay mơn đờ lá bỏ phồng muối và tốt phồng pel và tốt nâu để cha để ca mọn ấy nè nghe ai lục nền mỏ, văn bờ dương thưa nâu nông pinh đấy, đôi cọt ở thma ấy túi từ mùi đây nâu quạt và tùng mỏ, nè, pì chọn mến của cầm rạch song đá nâu quạt và tùng ở ao thơ lơ pì pì chọn này pì chọn, ấy pì chọn nâng túi chứ, các bà tập buôn mai chieng này, và đói bàn cầm buôn mai chieng tịch, tập hồi, nè buôn mai côn nâng cầm buôn mai chieng còn này sắt mà tục bàn sam sầm nẹt chieng, mà chọn lỡ đặt này sắt tầng ọ, nè. Ai chọn cám lô buôn tận đọc ông tận nên tận vị khẩu chẳng cần tới vị cho chặt hà sập nẹt đấy còn phần nắng nhôm mới ta vật tu vật tham nắng có ắt sang mà ông ai đặt côn lô mà ông nó không đồng tiền nè và vật tu tận rùm và tăng tham à tăng lô sao mà phiền cái này ở miền mềm miền cầu này đi tham ở riêng rộng chẳng pe na tham chọn tranh tờ cáo và thay chọn tranh tờ phẳng riêng rồi tranh tờ thưa ca rồi miền tờ rẽ thầu lang xoáng tất bị mau buôn cả lạc lang tàu bàn toàn hay bờ tha chăm đầm mong của muôi bàn ngớp thâu tầm hoàng chùa khnì tầm ngọc khnì nè về cháo này về tục tật tầm muối chồ khnì nè lo nè nè khang cáo miên về tục tật pí khang lớn miên về tục tật tầm muối rồi tầm ăn lừa chân muối nó chồ khnì mới không mày chân chò tầm hoàng chùa khnì chăm chồ lo ông ta nhổm này chỉ vật dường riêng rộn nâu hạt cốt lột đầm luôn dường hai về tầm ăn trẻ tu miên hồi nay riêng lủng ba môn chăm sở nọc cao miền này ta riêng rốt à là biếp vệ tình yên năng môn là hai chăm dương tao sở nọc nà à miến vừa cao chênh bị cro nà phiếp sở nọc năng vừa chênh bìa cao lục bạc năng riêng hạt phút lột đâm ọp rung khuôn dương bị khâm ấy năng tao hay tùm lọc khuôn văn là riêng của bạn tạch nhông của bạn trong là nà máy đời xa khâm ấy sẽ tập rọc rọc ấy phiện cháu vừa sở là vô lớn và lâm láng chanh bạc đòi giúp màu phần bay giúp bàn châu đọc nông cột mình bộ hay vừa ở cầm lăng với tầm mặt đó bài hỏi vừa ngu tất ấy vừa đầy bạc mọi miền nào xong át thì miền là lục nên ấy tầm nê chớ nó chút bọc hưu giúp cầm hờ không ấy rồi ngay nè hả lâu thì dây rương thò dương nè nè châu thò dương phần mà phải chạy thằng đàm tách thầy dương nè co sang cột nộp nông bình đi vừa mình khóc tê pro lô trâu ca và to ca sắc xa trâu ca nặng nữ năng chỉ ca chăm bạch na có nè lâu dương như vậy mà như vậy châu khẳng đa để chọn phải chạy thật chặt nhiệt nhôm đẹp vượt bắn
បើនិយាយពីយើងធ្វើបន់នេះអត់ឆ្អែតដោយបន់សັບបរោះអត់ឆ្អែតដោយសេចក្តីល្អបងហើយបើនិយាយទៅអត់ដែលមានអ្នកណាឆ្អែតទេនិយាយអ្នកធ្វើបន់នឹងដូចម្ដាយចិត្តត្អូនតែឆ្អែតដោយបន់ទេមែនទេយាយទេសនាជាប់នឹងលោកចែកសវត្តបន់ 3 គាត់សួរអាត្មាតើលោកគ្រូបើខែកឋិនខែកឋិនមកដល់កឋិនមកដល់កណាទទួលសបត់យ៉ាងតិច50សបត់ហើយចុះបើសបត់វាច្រើនអញ្ចឹងគេហៅគ្រប់តែកន្លែងអញ្ជើញគ្រប់តែកន្លែងអញ្ចឹងពេលខ្លះបើចិត្តនឹងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានបន់ច្រើនបើមកញឹកពេកច្រើនពេកអញ្ចឹងបើកាគេមានម្ដងម្នាក់បើបន់កឋិនអត់មានដែលម្ដងម្នាក់ឯងដឹកគុណម្ដងដឹកគុណរហូតកណាមិនដែលបានម្ដងផងណាបើកាគេមានសងគ្នាមែនទេយាយ បបបត់នេះមិនដែលមានសងទេណាអត់សងណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងត្រូវធ្វើចិត្តយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យបានបន់ច្រើនព្រះលោកសំដែងថាសទ្ធាប្រកបព្រមដោយអីហើយយាយអ្នកស្ដាប់ធម៌សទ្ធាត្រូវប្រកបព្រមដោយអីប្រកបព្រមដោយបញ្ញានោះអាចារ្យបងណាសទ្ធាហ្នឹងត្រូវប្រកបព្រមដោយបញ្ញាបើសិនជាសបត់នឹងវាមកច្រើនលើសពោះពីសមត្ថភាពរបស់យើងហ្នឹងត្រូវធ្វើប្រកបព្រមដោយបញ្ញាពេលហ្នឹង ណាសទ្ធានឹងនៅរក្សាដដែលអត់ឲ្យសទ្ធានឹងធ្លាក់ចុះទេទោះបីវាច្រើនយ៉ាងម៉េចក៏ដោយសទ្ធានឹងនៅរក្សាដដែលមានទឹកចិត្តជ្រះថ្លាល្អបរិសុទ្ធជាអសង្ខារឹកដដែលណាសទ្ធាជាញាណសម្មយុត្តអត់មានអ្នកដឹកនាំអូសទាញអីក៏ដោយជ្រះថ្លាចេញពីក្នុងចិត្តមកហើយណានៅតែជឿកម្មជឿផលរបស់កម្មជាក់ជាប្រកបដដែល នៅតែជឿលើកម្មសទ្ធិវិបាកសទ្ធិកម្មសកតាសទ្ធិតថាគតពុទិសទ្ធិនឹងដដែលជឿកម្មជឿផលរបស់កម្មដដែលណាប៉ិនតែយើងត្រូវមានបញ្ញាមួយគិតពិចារណាថាបន់កុសលណាដែលយើងលះទៅហើយក្របពូជនោះទោះបីជាតិក្តីច្រើនក្តីដែលយើងលះទៅហើយគង់តែនឹងបានផលសំខាន់ទឹកចិត្តត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាទទួលយកសេចក្តីល្អនោះដោយសោមនស្សរីករាយមិនបដិខៈខាងផ្នែកជាមួយនឹងរឿងដែលយើងធ្វើទៅហើយ មានន័យថាយើងធ្វើទៅប្រកបព្រមដោយបញ្ញាបើសបត់នឹងវាមកច្រើនប៉ុន្តែយើងបែងចែករំលែកទៅតាមអ្វីដែលយើងមានបើសបត់នឹងមកញឹកពេកសទ្ធាជ្រះថ្លាមានត្រឹម5000លັດធិភាពមានត្រឹម5000ចូល5000ទៅប៉ុន្តែមែនខ្លួនមានតែត្រឹម500ចូលតែ5000ទៅប៉ុន្តែមែនខ្លួនមានតែត្រឹម500ចូល200ក៏ណាស់ណាមានមួយម៉ឺនចូល2000ទុក8000ត្រូវគិតពីប្រយោជន៍បច្ចុប្បន្ននេះផងណាពេលយើងឈឺជាក្តៅរងាអីយាយខ្លះលះអស់លីងពលលះដល់អត់ណាមានអ្នកខ្លះ
nhom bẩm ra tia sa tia say nà lẽ à phe ở nặng tăng ông đây chỉ cương sau mong chết năng lục lẽ trao nà vặt hậu can năng lục lẽ trao nà lục rốt trao từ sang luôn mua chỉ pháp phải chết không răng phạ để bắt hạt bột lột đầm ọp rồng luôn ao cái lạnh năng vừa sa sa từ rồi hốt đau cái lạnh năng vừa ọ lính bị nòng luôn nà lên cho chuẩn bị tiền cái lạnh sẽ cam vặt hậu can năng ao vừa ọ lính hãy đòi dương do mía do tập bôi chia phe ta phe thế cho nằng mía nằng bỏ ăn bên ta thế cho nằng là bỏ nằng này đấy mẹ đấy bỏ lô không lẽ à nằng người dương do à nằng do tập đạo bỏ ăn kết tập bỏ ăn sao bài chết nè nằng à miền rương bạn tham gia chết tận lực nằng nhiệt nhôm từng đi từng sợi lang cai nằng khơi cái đọt đọt ơi bỏ đọt ơi nè đọt đạn đầu bôi chia phe nằng à chẹt là nẹt lạc đạn là hốt đọt bay tiệt nằng à bôi chia màu bên lục chỉ môi côn chỉ môi trâu nâng vừa men bàn bọt nấy vừa bàn hay à tô sắc chất tà màu bên khăn cao lục tọa tên quay cầm nâng cái này à nâng bọt này bạc vậy bạc
អាការខឹងក្រោតតោសច្ចិតនឹងហើយវាជាទួលនៃអកុសលអកុសលនឹងហើយជាហេតុញ៉ាំងយើងឲ្យធ្លាក់ចុះក្នុងអបាយភូមិ4នរកប្រែតអបច្ចេតិរឆានអសុរកាយហើយតើទៅកន្លែងហ្នឹងងាយទេណាស់ងាយទេប៉ុន្តែចូលខាងដើមនេះរបៀបយើងធ្វើបន់ប្រកបព្រមដោយបញ្ញាហ្នឹងមានសទ្ធាឲ្យត្រូវប្រកបព្រមដោយបញ្ញាផងណាកុំធ្វើបន់តាមខ្សែជោណាយាយណាអឺកុំធ្វើតាមខ្សែជោ ណាកុំធ្វើបន់តាមខ្សែជោណាយាយណាអឺកុំធ្វើតាមខ្សែជោអឯងកាន់មកពីផ្ទះ10ម៉ឺនតាមរងជោ10ម៉ឺនទេដល់ឃើញយាយកកគេជោ10ម៉ឺនលោកប្រកាសឈ្មោះយាយកនឹងតែយាយកនៅភូមិកកផ្ទះខចោ10ម៉ឺនឯងនេះលើសូកគេប្រកាសឈ្មោះឯងដាក់10ម៉ឺនដែរអូហ្នឹងហើយយាយនោះដាក់10ម៉ឺនដែរដាក់អស់លីងអីដល់ពេលចេញពីវត្តទៅវិញចាប់ដើមគិតអញឲ្យកូនគេទៅឲ្យ10ម៉ឺនពីល្ងាចមិញតែស្លាមិនចុះកុំតាន់បានស៊ីអស់លីហ្ន
bán có là tha tư à na cốt từ chiết dương prau là bọc nâng ọt cầu a à, này xong miên bắt này dương ọt miên phò là con cá prau là bọc nâng đại dương lẹt là hơi sái cứ dương ọt ai từ tuột phò nâng bàn một vậy nhỉ ở tia ho ta lẹt tàu hái bán nó trọt nâng à na cốt từ chiết ở tia ho ta lẹt trọt tới à na cốt từ chiết bò thì bố đói phô kẹt sầm bạc miên trọt bắt này miên trọt prau trọt nâng ọt cầu miên này thả mạnh dương mơ bắt chở ban lục dây khla lục ta khla vì muốn quạt cỏ đó là bên quạt miên trop côn cái tinh lan ở chí ấp chè chì lan anh ta châu đó nong lan ảnh pull châu đó nong lan ảnh pull rồi nhớ chì ấp cờ để đòn tàu đục mẹ đấy nè prau là bọn nâng ấp cờ nè côn cái cắt à khâu ao sầm put thay ao vô một prau đại côn ơi cả nam hiền pẹt thế à thay nó pẹt đổi yên luôn là mấy tết chạm cờ ba nào sầm put bạc mẹ đấy nè đó là bên ngay na kha ai nó vỗ đôi clean là bọn này clean là bọn nó con cái tay nhà năng mau hái tụt bay ban là bọn năng mau hái dẹp tập bè cái ham thân này giờ anh hô và năng ban đấy tập nôm ba em là lưu chim là trẻ mùi chọc pì xí à năng ban thì clean hái hô một bàn thì đó là miên là bọn năng hái hô một bàn thì à năng hái dương cưa còn hơi sài chẳng ban pè lục ở ao dương sài vậy lẹ tao hái trâu tao lẹ ha ở tập chặt trời o đi đi chặt là phân đầm bay còn ao sài nắng trâu sực thía và cò prom đói bành nhà thằng đào mọ nè tập chặt dương chặt là phần ná dương lẹ phần đằng chặt nè phân đầm bay trong phải chặt thằng đào âm tha và bay nè để dương nẹt thưa con sài lanh sực đây là o nên ọt chai đói sực đây là o mình chai tê bỏ nè triệt hạ bay đô chia sầm mót để tham lọp lơ thà thom mà chia chia sầm mót và tông bay chỉ tập nâng về lẹ chọc vì lơ mê cái đây chọc bị lơ phnom cây bị bả lai khlắc bị băng khlắc bị ô khlắc bị pre khlắc nè tụt bay chỉ tật năng của hô chắc bị cả lai nam máu có sầm mất với ở đây chết thôi tại thập bên triệt đời tật nè mau bị na có ba đất tụt tuôn bàn tật ọt giang nam mình nhiệt nhôm nẹt sả lanh sực đây là o năng đôi khi chẳng đây mình chạy đôi sực đây là o mau bị tự na có sả bài bệnh chết trời o đi đi tụt tuôn dọc bẩn nè tụt tuôn dọc bẩn chân dân không để xa chật nè ôi là o bò để sọt bằng tò tiên nè và bây nè nè cái lệ nâng về xa xa ông tự bán và tôi là dương riêng lẹ mạch hạ để dạng cư sạc đây cầm nành nâng ạ còn nè riêng lẹ bình tạch tư nè nè là thà bôn của xa lắm mà tôi phải chạy thật bôn của xa lắm viên mến xa mạch nâu dương lẹ trọt nâng tỉ còn là hai tế bàn bè lúc bằng riêng nằm bì cao lẹ trọt đang bay ở chất bao dương nó vừa xa bò để sọt còn ao dương miên chăn ở riêng kẹt sờ lạnh bình chật và càng mòm chấm phố rồi bò ọt nâng vì phố cà na dương ọt chơi riêng lẹ sọt chơi ta ao cả sáu à nâng no mà sạch nâng dương khơi khóc cà na canh tề miên canh tề và càng mòm canh tề và càng mòm thả nâng chìa bọc anh cả văn lắm cả văn anh xài co anh tẹt tẹt anh côn côn anh ở quay anh mà tô anh làn anh đầy đầy anh nè cà na dương ọt riêng lẹ trọp nâng ọt riêng bị cha na tới dương đâu bậc căn mòn thả nâng bọc ảnh bậc căn mòn chẳng thả nâng bọc ảnh hay mến sạt lộ dương rò ngay nè miên tình nhiệt nhôm nẹ cro nâng chi một việc mặt chung đấy đại chết bị cha na vượt bọn phương cửa sau đăng thả nâng vườn bên chìa bọc dương chìa cam mà sật bọc dương nè chết lẹ vượt bọn phương cửa sau khlạc bao sầm rắp nẹ miên thôn thiên trọp sầm bắt chả ơn chắc bị thần nặng chỉ ai chở đâm chỉ ốc nhà chỉ tê sờ rọn tray bạn để dụ rọn tray lao tấu nè và can mòn bình tì nâu tài chi là bọn ảnh lẹ hót cao tê nhôm bị cha na mơ nẹ miên trọp chả ơn sọc mai này dây bị nẹ miên bên miên mềm tên nhau miên nặng
ปันสัวถ้าตาแน่มีนทั้งอ้อนั้นอาจมีนตักจัดจรักลาเคยใหญ่นาบักบายถ้าออยบายใหญ่นั้นมาดมโฮบเด้อออดเด้นะเคยគ្នាออดสะปดสลีออดคาวสลีแน่ทั้งอ้อนั้นได้เจ๊ะเลี้ยงตรอบខ្លួនឯងតែងទួយទៅតែងខោតែងឲ្យនៅនឹងទេថាអត់ទេធ្វើវាអត់កើតថាមកពីហេតុអីបានធ្វើមិនកើតថាមកពីវាគ្មានចិត្តមានតែទ្របតែគ្មានចិត្តគ្មានសទ្ធា ប៉ុន្តែសម្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទយើងមិនសូវមានទ្រព្យប៉ុន្តែយើងមានទំហំទឹកចិត្តនេះមានសន្តោសក្តិសន្តោសសង្គ្រោះដល់អ្នកដទៃមានមេត្តាចិត្តករុណាចិត្តតូតុនតរមនុស្សសត្វនៅជុំវិញខ្លួនយើងហ្នឹងគឺប្រាថ្នាឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងបានសេចក្តីសុខផងអ្នកដទៃហ្នឹងបានសេចក្តីសុខផងណាហើយកាលណាយើងរៀនលះលះតិចម្ដងតិចម្ដងទៅសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តហ្នឹងក៏កើតកាលណាយើងមិនសូវជាប់ចំពាក់កម្មដែលច្រើនសេចក្ត
ទីមួយគឺយើងកំយើងរៀនលះរៀនលះរបស់អ្វីដែលយើងអាចលះបានកំឲ្យការជាប់ចម្ពាក់នឹងវាមានកម្មតែច្រើនអាចចំណងនឹងវារឹកចងខ្លួនយើងកម្មតែច្រើនកាលណាយើងរៀនលះបានកម្មតែច្រើនសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តក៏មានកម្មតែច្រើនមានន័យថាម៉េចឧទាហរណ៍ថាពីមុនកាលយើងនៅមជ្ឈិមអវ័យវ័យកតាយើងជាប់ចម្ពាក់ 20% ណ៎ដល់ពេលយើងចូលដល់វ័យចាស់នេះយើងជាប់ចម្ពាក់ត្រឹមតែ10បានណាឧទាហរណ៍តែជាប់ចម្ពាក់នៅនឹងកូននៅនឹងប្តីនៅនឹងខ្លួនឯងនៅយើងលះបានទេណ៎នៅកូននៅប្តីនៅខ្លួនឯងនៅកវលនៅខ្សែកនៅផ្ទះសំបែងនៅញាតឧទាហរណ៍ណ៎ជាប់ត្រឹម10ប៉ុណ្ណឹងណ៎បើយើងជាប់ត្រឹម10ប៉ុណ្ណឹងសេចក្តីទុកក៏វាមានតែត្រឹម10ប៉ុណ្ណឹងដែរអូហើយបើយើងយកលើសមកអា10ហ្នឹងទុកក៏វាមានលើសពី10ហ្នឹងដែរមានន័យថាម
tô mùi căn tay sờ lanh một tô nâng túc có biển miên căn để khắng xịt cái đây khoai khoai chụp phong một tô nó còn miên căn để chờ nẹ na một chi chay vô tổ chi đạch trở vắt rồi còn kli con rồi còn bạc pi bay còn bắt tóc cao tục nâng là bọn nâng khoai khoai nâng là bọn nâng cái đầu cả hai nâng là bọn nâng cao xịt cái đây khoai chất ở bàn xịt cái đây sọc sọc lầu chất rồi sao là bọn nâng mùi cơ nhé họ bởi dương mình cho chụp bẹn nâng mà tô nó dương cho chụp bẹn nâng phải đấy sờ lanh nâng phải đấy sờ lanh căn ta căng tóc căn ta căng đôi khi có phong ta sờ lanh bệnh chất nâng phải đấy sập là sọc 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 sắc phải đấy nâng tử này tử nó nè đăng rướng cao tóc hãy bờ sờ lanh quạt là móm tóc nâng cơ về miên là móm đọt căn sờ lanh căn ta căng đăng rướng nâng chất tóc còn miên căn ta căng đôi khi sẽ cái đây khoa khoa ai chụp bẹt lâu chặt nó còn miếng căn để khăng được thì chẳng bàn bẹt được ao dừng liền lẹ nữa cả nay dừng lẹ bàn căn để cháo sẽ cái đây sọc lâu chặt còn miếng căn để cháo cả nay dừng ao cả sau căn để cháo tục nó còn miếng căn để cháo đại mà lo phải chẹt thà bởi cho chụp bẹt nâng tróc nhom nâng tróc cho chụp bẹt nâng cốn nhom nâng cồn cho chụp bẹt nâng phái nhom nâng phái cho chụp bẹt luôn ấy nhom nâng luôn ấy nè thầy mơ tao đôi ả rong mặt mùn thế gì gì nè nè tao ấy nà nó mơ lộn á nhóm mơ lộn á bà dương cho chụp bẹn nâng luôn ấy nhóm nâng luôn ấy cho chụp bẹn nâng bấy nhóm nâng bấy cho chụp bẹn nâng của phốn nhóm nâng của phốn cho chụp bẹn nâng trọp nhóm nâng trọp cho chụp bẹn nâng luôn ấy nhóm nâng luôn ấy mạch dương dây bì ron ngay nè đàm bay luôn tay mùi móc tao nom bà dương cục nha bà bật ấy khá đàm bay tay lùm o luôn mùi chọc đầm bay ban rồng bọt lồng o luôn nâng tàu sát lô tàng ngọc trâu bật bật ấy khá à ba giờ mốc xe xe có sọc chật thừa ba phanh chạy vừa riêng cốc xo lạc lạc cổ xo lạc lạc ca nghe trăm khâu khá tự chở rất khá xuất chở rất khá tôi bay chỉ đăng thả nâng vừa khóc lùi chọc lăn cấp kênh của quanh chân niên nâng nhạc tí còn nấu tại sọc chật thừa đầm bay lồng o luôn ấy không prang ro si li sai ray pon sơn sam lôi cắt prak ca của lâm chanh của lộc châu chư chia cao đường nghĩa crop sắp bay giang thằng ốc đam bay tạch luôn ai nè đam bay lầm ốc luôn cái giấy mình nhom được luôn ai nè hai bàn dây bị dây dây phong đam bay ta cặp bẹt mà mốc nè dường dây ta đam bay ta cặp bẹt mà mốc chắc nè công dây là bọc lầm ốc luôn đam bay ta cặp bẹt mà mốc tê thưa ai nơi chanh tơi ná có mình cá và lâm lao bao phanh nâu chỉ kẻ ăn ngày lao chỉ kẻ ăn là nghe lao chỉ kẻ ăn bầm ao biết về đâu cũng sợ thì họ tầm mà ngày lo buồn pế ngày nâng ao sợ mất bầm mình thờ tộc dương đâu cũng sợ mẹ nói vậy
nà bà lâm lãng mà bèl ngày lãng mong phi tận tóc mà bèl tiết nà rà xiên lãng nhẹ phi xa mén bài cọ mà bèl tiết là nghi lãng mong phé mà bèl tiết dục lãng chọc hương phía mong phẩm buôn giúp đạc mà bèl tiết mê nà là vô lúc khó ta là bánh nà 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 hót tớ bùm bênh sẽ gây lõi cao thể khởi nhất khó nhông lực luôn này hãy bà xa lãnh nâng rung vinh chọc chở bẹt nâng rung vinh ố bởi vì phải hai nhiệt nhôm nồng một cái mà đấy lên sau ấy ơi là gì nó ừ chẳng nạn đây em sau ấy tê màu bọn đạch con ngày nay cỡ là ngu tật ấy sạch sợ ấy đặt kèm phương phương và làm sạch tích tuổi tê bởi cao thì cả nà đâu bị sai sắp năm muốn nó bọc bênh chất nồng rô cho chụp bẹn nồng rô nên quánh ngà tầm hoàm chênh mà bọn ngày nâng cao mình thò mà đá tê thấu thơ luôn tăng vì màu mà tận đọc nó mê nế ngu tật hai màu mà tận đọc chênh tật ốt sọ nè mau bị ốt sợ cần là ốt sợ pi mau nè ngài mò màn thấu chặt mò đào tè vinh nữa nè cần là đâu sầm liệt bằng pẹt nó cũng môi bằng phân sầm đẹp nè ngài sli apo si chụp u tất cả chọn cái chọn mơ mơ en on mơ đủ thấu chất đạ si liệt vinh mơ đạ si liệt cũng thấu chất đạ po xoay vinh còn nè ngài nâu yên on hay hạt cả em thay mà sau đó tia nhảy chậm nên tịt mò tia nhảy mọt nên tịt mò tia mộc nên tịt mò anh nhâm mà nè ai nó sao đạ cái chọn mơ anh đạ po nó vừa thấu chất để ót mơ anh nhâm còn thấu chất lúc anh đang cháo đô à po xè vinh mẹ này gì nè ngài nè bờ sân chia cái chọn nó vừa chơi hình dây mai chơi cất đấy về về trong phải học đấy bờ sân cái chọn vừa chơi hình dây vừa tam mộc nó vừa miền tàu na đấy vừa nó bắt đăng phần vừa chơi hình dây mẹ đấy nè yên con sờ lạnh bình chật đường rụng nè khó nó chỉ môi đường rụng nè nè nó khơi nhom đường rụng vậy nhom được luôn này nè phần là sạt lô tầng oh ro à sẽ cái đây tục nó vừa ắt khơi sờ bay bình chật nó còn còn tục nè chẳng bàn bè lúc lẹ chào tầng oh ca sả lanh pinh chất chọp chùm pẹt nó không lô cạc săn này vì này bởi dương sả lanh pinh chất nâng rồi bỏ nâng miền này thả dương sả bái nó không còn tục nâng đồng bay ở lê ảm pi sẽ đây tục tầng ọc nâng tự ban vừa to là dương riêng lê sẽ đây bà căn môm riêng lê sẽ đây bà thân á riêng lê sẽ đây sả lanh pinh chất chọp chùm pẹt nâng rồi bỏ nâng văn này bà chả bàn này dương chìa bà thôi chốn mến ai lê tầng ọc thì không nên lẹ bàn thì nẹ tì như có lẹ mọc đây nấu tỉnh miến con là thà tách hay đừng chờ quay đợt mai trong phải chạm nó ao dùng riêng cắt và thao ban căn tại cháu sẽ đây sọc lâu chất miên căn để cháu được nỉ nè hãy bách tờ ro sẽ đây sọc cái na thôi nhau à sọc nó vừa nâu đằng luôn chứ bách tờ ro bọn này na cho ngay thì bọn nó vừa nâu đằng luôn chứ bọn nó nâu đằng tẹt dường nâu tập tẹt cả đói hạt bột lột đom ọp rung luôn dương ban lõ sẽ đây sọc nâng cao bọn của sọ nó bị chậm ra nó cả nặng chặt được nỉ hay nấu bánh nước với xua tổ tiên nè và lâm la ông mau của mua anh toán ấy lô ta đào tẹt bạc nè bón do ta hỏi đào tẹt bạc mẹ nói gì chẳng bàn lô nè prai nè mà lọp lược là bịa nông dù ấy đại là bàn là khàn dây dù cái thật bọn đế bọn đá bọn cái bài chả đá bọn lược tẹt bọn đế nâng khai chung bánh ấy nè dây dây mà xử mẹ ăn nẹ sọc xe xử mẹ ăn là khai cột bộc chung ban căn ban cả lạc khai dây dây mà sầm nhan đầu quạt cả lạc khai cột là năng còn đề mày đấy nhiệt nhôm cột bao để sát nẹt nâu khang cọ cô thì vong này bình chặt chẹt la trong đồng hai ong cả thân là tiên đồng hai ong ca đồng hai và long từ quạt co nâu cả bông chan nâu bay quế là chi lan tìm bình từ bay quế chi bị bay quế từ cao chi bị từ cao từ cả bon chi bị cả bon từ bát từ bón à năng cái thạc bon đào toàn đấy nè bon cái bài chả đào đấy đôi dương nẹt nâu bình và lâm láo mà đòn một tiền nè họ ấy đậm bàn phòng mẹ đấy nè bắt là bon mau nhặt bê chân cho mơ dường thầu thầu chặt mình nè nhiệt nhôm khá đồ quạt đôi và lâm lá ngay khá đồ miên panh ở ha non tẹt năng tịch tuổi phó nè họ ngay để con món tấu che sờ bài chất ấy phủ nẹt non tẹt sâu thơ ơi của bài chất nè sờ bài chất đạm mi mà cái chọc tẩy nhấm phải chay phải ăn mỗi tẩy nhâm đạn để côn rõ ngay hay đăng là dây nắng tàu đạn nhâm đạn rõ ngay chẳng sai lắm một món tơ tiết đây đò ngày nắng sâu sờ bài chất nè mà ong mau tẩy bóng đạm mi mà cái chọc phải chay phải ăn mỗi lột ơi po hay xa thuốc hiện sờ tôn tê chồ tẩy đò nông té an toàn ban lột một phát cả lên bắt lột cho mà ong tiết đó đạn mi mà cái chóc lôi phải mỏi lột ai po ai xa thu khay chuyện một tịch nè cho nông tẹt bạc ôm sâu sờ bài chật vào nè
ngon nhôm ngày nắng ọt là nhấm cái này chỗ đó nông tét lột này tao muốn muốn nó chè sang ngon lắm mấy ọt là nhấm chắc ngay nó ngon ngay chè nhấm đạn xuôi non ấy mà mát tí nè đó chỗ đó nông tét lột tí bấy mau tiết ấy đó mau tiết chanh mất đặng mi mà cái chọc lôi bẻ mối ọt chăm bách xa thuốc đau chỗ nông tét bạc lột tí buôn mà đó cho bị nông cho bị kéo mất cái lấy cho khơi màu ăn tiết á buôn ăn chí cho nhiệt nhau quật vào sạch má ọt tay bán bắn đấy bắn tay chưa ta chẳng mà ngay dặn tách có đọc mà phây ông này mẹ này gì chẳng đòi châu rồi đó nông tét lên mà ông thì buôn mau tiết đó sẽ bị nông tét mà ọt toàn này đầy con nâng à ọt toàn này đầy con đâu của ruộng tết nè cái này ọt toàn này đầy con lột chanh phát tấm mau mà ông tiết đó ọt toàn này đầy con ọt toàn này vừa nhận bê tấu nó gì ấy nè à nắng bê khá vừa nông và ác của sao nó vừa cả cả nay dương ọt chè riêng hạt bột lột ẩm ọp rộng chật bỏ dương ọt thật nọc nông thò thế bê khá ác của sao nó vừa triết cho nọc nông khăn sẵn đàn đại thamà thọ bởi chạy thà bênh môi chỉ vất ở bóng mà nông khám yên nẹ nà thư vư sạch đây lọ hốt rốc cả nạc chật tìm xong bay tả nẹ bua nâng cả đó nè tôi bay chỉ bua quanh môi chỉ vất tăng thì không ai đời tham mau chăng ở tia ho tập ở thanh trong đâu mà chỉ vất hay bua tăng về dụng pi tận đọc bay tận đọc mau chăng nè tăng thì không ai là hốt tôi kia sợ cốt tờ bánh còn men miên đây thà lố thưa sẽ cái đây là o nó cúc đọc nè quanh môi chỉ vất bằng lố nó cất thật là o ắt chọc tầng o hạt đi nấu miên pe nam mũi lố bạn để khẹt năng nặng tô mà nó chết đường lương ấy mũi ba bạn của sao châu pe đường tài toàn đấy tọa bay chỉ lột buộc bênh môi chỉ vật cả đồng chắc bạn tham phải chạy tha bênh môi chỉ vật ở bằng mà nó không yên nẹ na thưa là o là hốt rõ hơn năng thưa ạc rõ là hốt đôi kì tọa bay chưa bộ con năng chỉ trao phân dương đăng á đăng lư cục kia thả co năng vừa lua chọn phân cập kênh của quanh trần anh xuyên đi chê phải trao quay đâm tọa thẹp miệng đá bay đá cỡ này cho cục của môi xa cho cục hai chênh mà quanh phân tiếp cho cục hai chênh mà quanh phân tiếp tọa bay chưa bộ con năng chỉ trao dương đăng lư cục kia không sống công sọc phùm bỏ dưỡng văn tẹp bênh môi chỉ vật bằng viêm men về thư ạc rõ là hột đi miền bê na muối về chè do à lôi để lôi kê mau nó do từ chun mai chun âu bằng việt đây con của con bằng việt đây nè đầm bay con đầm bay của con đầm bay mai đầm bay âu đại bê là à bê để việt miền chất chia là bên chất tô tô tôn tờ rọ mà đai rọ của con rọ con rọ của con không cả nặng nắng là sẽ cái lọ để cao bê nắng coi chỉ bon của sò bọc kề nè hay xua thà bao về lôi kê do mà thưa bon và tia ho tần lui kê bàn máu do mà thở bẩn rứ có sầm lạp bẩn bát chỉ vật bỏ kê do mà bỏ kiền lồ miền nhiệt nhóm thọp xuồng chẳng để cốn cho bật thọp lui kê do mà thở bón bàn bón này ọt nè sạt đây sầm lạp háo do mà bỏ kiền chẳng han lố bàn bón này ọt nè lâu xuồng nhiệt nhóm cọp phù thì vong mà mặt tiện chạm chọt thò mờ giấy giấy rồi nè xài sập để tìm nè bờ dương sầm lạp bẩn bát chỉ vật sạt hãy do à sạch nước do mà bỏ kiền lồ bàn bón đấy bàn nè bàn nè bàn cho lui trọt kê do mà thưa bọn màm toàn thả bàn đường bàn này có nè giấy tạm giấy thả bàn sân nè cho lui trọt kê hai do à trọt nâng do mà thưa bọn bàn bọn này ọt bàn tiết đó nè à lâu mơ xua giấy để bàn đường sân mạch bàn bán hay mạch bàn đường bàn nè bàn đường bàn là cục cọt này nè miền này thà dương lôi trọc kê cho một vợ bón nông khả nặng để dương vợ bón nó cứ đạch môi đợt lại nè tọc bay chỉ pê và lia chỉ môi kia cả đôi nè lôi phim cho một thật bón phim nâng cả đôi nè có vì chạy đạch bị kia đai vì ọt chồn kia đê đốt tắc nó phê nhờ nè dương vợ bón khả nặng để vợ bón bón bàn bắn tay xua thà căm để lôi kê mau nó vừa bàn tế thà ọt bạp thì à nâng vừa nâu thì chỉ bẹt kế về có nó ọt xong kia bàn nè bởi này dây xua ta xong kia bàn tới ta ọt xong bàn tê phần xua ta bàn bón tới bàn không khả nặng để lẹt ta hơi nè không khả nặng để bẩm bình tiên thừa tiên lẹt ta hơi thừa bón nó khả nặng để thừa bón nó cứ bàn bón nè phần để ba để lui kê mau nó vừa ọt bạc tê à ba để sầm lạp bẩm bạc chỉ vật bọc kê mau nó vừa ọt bạc tê nè chẳng bàn mà phải chết hả nè sẽ cái đây lọ để dương thừa tiền lọ tiền là cọ nên vừa ọt bạc tê hãy về tam chuột dương chỉ nách nhom để mà trọp phải chạy để dương cột nia cào máu miên phải buồn của con buồn cột nia nè phải của con dương tì muối cứ phải của con dương năng nè phải của con dương tì pí cứ trọp sầm bạch
Pray for Ponti Baker, Bon Pray for Ponti Bunkerbab. Pray for Ponti Neck and Dumb, now drop some bad moon and pray for Ponko Chow Young Moody. Get up the time, Jung Tay. Net the tow time, Jung, be in the P. Net, take good Bon Moy Bab Moy. At the match, I murdered the Mok Yom Kang Mok, the Chong Yom, take Yom, got Chok Jung for Nanga. The chỗ đó quay quanh quanh này ha nhom na cái to thay á còn nó vẫn toàn thầu thay tăng nhom tăng là tham ăn đối tật này nè hay là lâu nè nè mình phải cài thế mình chỉ non cầu nè chỉ non là tham ăn đi nè chỉ non vợ ông phục vợ ông khăn cầu nè nè mà kịch thay dạng cầu nói tập ban học chiêng ấy vô đâu bởi chỉ non nhiệt nhóm ai nấu ban chặt chiêng phải chiêng bởi chỉ non côn dương cầu như tiết rất là giáp tiết à lâu nè ta thấm sam sắp đôi tham ai nè tham nhiều nhom nhanh nhưng mau nè ta so sánh đó phần giặc chạy kì rằng ông thế nghe thấy nẹt lạ tâm mà dụ sai sắp sai chiêng tạch tu nhưng giờ bị tao nhu tao này con ơi cái này chưa nè vẹt nè cặp nè cột sập bạch vàng rồi à lâu nè mình men tay vì quạt chưa lươn tay phải chạy cơ vật chia tề mà thua phải chạy ta sao may nè vừa lươn cột sập nè xong bay tay phải chạy có phải chia có phải chườn lớn lập bọt prau prác có phải chườn lớn tẹt sầm bay bọt dương có phải chườn lớn à say có phải lươn lươn tầng ọt lươn là hốt đai chừng ngư dương nó phải chườn lươn là hốt đập pet lên chọn coi chừng ngư tiệt ở lòng nè mẹ nè nè lươn tầng ọt ai lươn dục có lươn ngay có lươn à dục dương nó có phải lươn tiệt mẹ nè vậy nè lươn tầng ọt ở lâu nè lươn tầng ọt ngay dục nhôm bị cha nam mơ ca ma tầm tầng cây bị cha nam phải chiêng cào sập nè đăng cây cao nó năm bảy chiêng bảy cổng buôn cao sập đăng cây nưng bảy cổng buôn bảy cổng pal bảy cổng bay cao đăng cây thằng ai pe bả lâm lau mau cổng môi chiêng cổng pal hai đặt cô tàu xài ấy thằng ai toàn rẹ mau thế nhom nâu phía lại thế toàn bàn rẹ mau bàn khóc trong thằng nào thế còn nâu thì chẹt lắm mau cổng pal chiêng bay nâu thì chẹt lắm nè ấp nghi rẹ chen mau khóc nè đó lâu nấy ta mau cổng môi thằng ai rẹ khóc trong thằng nào bạc mẹ nè cái đầu hay hay nỉ dây bị pê về liếp nằng lệch tờ quanh nè mau phải am hai nâng cư thằng ấy nâu tập lư cho bà chè mau còn mua hai nâng nâu cả hòm phường phường tiệt nè nâu cho bà chè thằng ấy nâng toàn lệch ó hay nâu à đạp bao viên mau phường phường tiệt nâu mơ kia cho bà chè à lâu tầm mau còn mua à ngặt chẳng mẹ nế nè rẻ mau còn lươn à lệch tờ quanh còn lươn cao mau còn lươn slap tờ quanh còn vừa lươn rồi ngày nay mà tên bị đọc nằm muốn sợ sọ hà sọ khmau hai sọ sọ bị đọc cho năm cõi mà ni sọ sọ hai sọ khmau ở lâu ni dây dây ta tam sau nghe tàu tê là từ tê sna bon sọp rồi ngay ni tê từ sọ khmau đi cầm nhạc dây ta put vò sạp nhiệt nhôm là dụng chặt chiêng phải chiêng ni mà pi mà phay sam sập kề toàn trụ mùi phẳng miến ta sọ là khmau nông tàu môn sọ sọ hay mà tốt sản nạn nẹ sọ khám áo này phóng toàn tờ thơ bọn tay chạm chạm và hai mai chạm chạm và hai lần bạn sẽ cái đây sắp vừa mên chạm chăng này nè nhớ ở tiền tê hai tay bàn chỉ khám ấy nó phải sắp môn chạm mau vì con là thò nó phải thật lẹ chọn con là thò thật lẹ chọn hay bởi nhiên nhau một bò để sát mình nghe tê à sắp đôi chùm ngư nó cứ ọt nghe tê dương chạm chạm đi dương để xa con là thò nâng bán miền sực đây là o nực nong luôn đại miền dây ta sông sơn cũng bay sông sơn đập hai chân từ bên phật si sĩ nhi ôn băng trục tọt tên quay cầm đất cặp chặt cái gì sáp câu viêm đại miền mẹ đây dây ấy còn đại miền dây sông sơn cũng bay chân từ bên chi một tô cũng họ cũng bọc tôi chơi rồi sáp câu viêm đại miền vừa miền tật không ai giọt màu đâu đâu xa ấy để sạc khoác con là thò cứ sực đây là o chẳng ai dụng nó gồm sầu về nắng mùi môi tiết với sợ bay cả ai đi đi hoa của màn về nè đại ma bị chặt tha bị chặt pram đại chặt cổng buôn dây slap pro hạt đại hồ bị chặt cổng buôn mà pi quan đập cổng mũi slap bị pro là bao đại dương hồ mẹ nè là bao rồi ngày nè nhôm hồ slap pro là bao nè nè hãy bởi cho ngài dụ quế bắt tổ học sai cho cái họ luôn rồi tập ti nè cho ngài dụ quế ao tập đâm là bao hồ luôn ai dụ quế nha nè hãy bởi tập tinh là bao xa cho mà hồ nâng chọn luôn rồi còn mang khlong nó vừa về đây mẹ nè còn mang piếng nó vừa mình về đây nâng chân nè chẳng lẽ xa sọc ở phía phay men không ai bỏ dương ở lâu nơi xua nặng hay mà uột phải ăn lâu đây con ơi sọc tê dương ở lâu dương bị xua lâu xua
ណាពីមុនប្របាក់ដាំប្របាក់ដោះឡើងបាយទេដៃកូនគ្មានចាំបាច់ប្របាក់ដាំតែព្រលឹមឡើងម៉ោង 7គេធាក់កង់ជិះម៉ូតូមកដល់ផ្ទះហោះទៅលុយទិញស្រួលដៃកូនតាំងបន្លែតាំងមហោបណាទិញស្រួលហើយបើអត់អង្គសឹងដាំបាច់ទៅធ្វើស្រូវនាំមកប្របាក់ខ្មៅដៃខ្មៅជើងទៀតណាអស់អង្គទៅទិញអង្គពីចាំក្បែរផ្ទះដាក់មកបាវមកហូបស្រួលដៃកូនណាហើយអត់លុយចង់បានលុយទៅទិញកវ៉ាល់ទិញខ្សែកទិញឡានល្អទិញ ម៉ូតូជិះអត់ប្របាក់ទៀតយកតែប្លង់ផ្ទះទៅប្រចាំផ្ដិតមេដៃតាមកពុទិញបានលុយមកចាយស្រួលដូចគុនហើយដល់ថ្ងៃគេអូសអាផ្ទះនឹងស្រួលដូចគ្នាដូចគុនស្រួលទាំងអស់ខ្មែរយើងណាហើយមែនស្រួលមែនខ្មែរយើងរាល់ថ្ងៃនេះស្រួលចឹងចូលចិត្តចាយលុយមុនរាល់លុយបានហ្នឹងហើយណាហើយអត់សូវចូលចិត្ត ណាយកទ្រពមកបង្កើនទ្រពសកម្មទេច្រើនតែយកទ្រពបំណុលយកមកដាក់នៅខ្លួនណាឡានម៉ូតូយើងជិះណារិស្សិតទ្រពបំណុលអូយីអូញោមកម៉ាណាមានសទ្ធាជ្រះថ្លាគាត់មានសទ្ធាណាមើលមុខឲ្យញោមក៏ណាឲ្យតែអាត្មាធ្វើកម្មវិធីមនុស្សធម៌ឯណាគាត់ចូលឡាមកថ្ងៃមុនទៅប្រគេនចង្ហាន់កូននេនៅកពតទៅគេផុសមក លោកឲ្យមើលនឹងឃើញដាច់ចង្ហាន់ដាច់អីនឹងទៅគាត់ទិញរបស់របរយកទៅដាក់មាឡានរបស់គាត់ហ្នឹងហើយតែអាត្មាទិញស្រូវទិញអង្ករទិញរបស់របរទៅច្រើនណារបស់របរទិញទៅជាង1000ជិត 2000 ដែរទិញដាក់ពេញវត្តទាំងអស់ឲ្យឆាន់ណាប៉ុន្តែសួរទៅហេតុអីបានលោកដាច់ចង្ហាន់ជិះទៅតាមផ្លូវឃើញផ្ទះធំធំហ្នឹងណាប៉ុន្តែអាត្មាលបទៅមើលមុនមុនទៅប្រគេននឹងលបទៅមើលមួយវត្តមិនចំៃនេះហើយនៅតែដាច់ចង្ហាន់ទឹកដោះគោមកកំប៉ុ
can về tận địa mà lấy đòi chi mau ngặt ngặt tam lâu nó ngọt ao lột đắng để chi tàu tam lâu nâng mơ tam lâu nó tẹt thông thông men pan na nè bột bò sạt dây dây ở dụ học chiêng chặt chiêng hay nâng ngày thoảng lang mau pi chiêng à xiên chiêng mà tàu đò nó mau pi chiêng quay về cho con non kia vay cả tay vay tiền lên dây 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 thấy ba tài chân là hỏi lâu tàu đó ba vậy nè nhau ba kia là vô can như kia ta dạng ní ớt miên nẹ là vô lương tam đọc rô si chân bàn thơ mà mơ ta khám ai dương sẵn nọc nà hay công bà tô kê nhôm công bà tô ta kê vô tay công bà tô ta kê mau ta đám ca nghe công bà tô ta kê mau nà chê cho mau bị cùng nất dương cục nì dương khám ai dương thì môn men chân tê mà chạc chạc thì môn cho non chị ta thơ mà ấy là hôn tôi là lâu qua đã dục cao chiêng ngay còn nâu tạc năm là bọc hộp vài tẹt luôn còn tiệt nâu sao là ta mua đi cao chiêng ngay nâu thẹt con ta vọt thơm ở đà nha đời xa ấy đời xa quạt ọt chỗ chật nâu xin nghiệm quạt thơn đi thơn luôn hay quạt ọt chỗ chật hộp là bọc xa thì tích lô ta thơm ta lên quạt ấy tinh là bọc nhờ ấy quạt xa chất ọt ấy quạt tham bạch tinh máu thì cả na hộp ta là bọc cả na đâm nó vô hộp mà ọt quá còn dây chăng tiết nó nhó hay sọc của phía bọc quạt là cao pi à lâu nè và bắt nơi thẹt con ta xong xa luôn quạt miền cầu nạ đục quạt tờ thề nè nâng đời xa ấy nè đời xa quạt vẹt xa sọc của phía này phóng đời xa quân là thoa để quạt miền không luôn phóng xa rốc rùm át tình đây sẽ đây bằng vai màu cằm thì bọc dương ở này vĩnh dương nè xa lanh sẽ đây lọ nè bằng pinh sẽ đây lọ nâng thơ mách trâu bọc rộp đòi bà nhà hay rẹt xa sẽ đây lọ nâng ở bàn nơi không chặt bọc dương này nè công ao miên sẽ đây cho chụp bẹ căn này trơn sẽ đây sóc của miên căn này trơn công ao tô sạ chặt nó vì miên căn này trơn bông của gió của cao miên căn này trơn sẽ đây sóc lâu chặt nó có cao miên căn này trơn cả nay dương miên tô sạ chặt cao miên bạn để khẹt năng nặng tô mà nó miên căn này trơn tô bây chỉ dương miên thôn thiên trọc sầm bát giọt sạ cả nặng tôi này tì bột để có sẽ đây sóc nó ngầm sau cao miên được nì đang chân nát nè sầm khăn về nông luồn dương đây nè sẽ đây sọc sẽ đây chìm rào nông công tờ rồi nè chẳng ai cầu bị luồn dương nó về nông luồn dương đằng nè chẳng dương riêng hạt bột lột đom ọp rồng cài về cha chật nông ban lò bò để sọc sẽ đây sọc sẽ đây chìm rào cả miền hơi nát nhiệt dòng nát sầm ạ nông mô tình đi thấy đẹp xa luồn ơi lõ sờ lạnh luồn đấy nhóm sờ lạnh nhé sờ lạnh bờ căn tay sờ lạnh căn tay đẹp xa luồn sở lạnh luôn nâng miền này ta sở lạnh cẩm nao từ một tiệt bộ quay pan pan này hai lên chọn sở lạnh nhơi cái này chọn tập bỏ trâu lấy vừa sao nâng phục viên con nâng phạt mà pay sam sập này hai mẹ nói gì mà lọt triệt thiệp nâng ru riêng cài bỏ dương đi ập không ở quay về phục viên con phục viên mà tàu đi nè sầm rạp nẹt sọc sải nè bảo phục viên nâng việc đại tới do tập phát bảo tiền
ណាដាច់កលែងហ្នឹងប៉ះកលែងហ្នឹងប្រើទៀតស្អែកឡើងដាច់កលែងផ្សេងទៅប៉ះកលែងផ្សេងហ្នឹងប្រើទៀតដល់ពេលវាដាច់ច្រើនពេកទៅមកដល់ពេលដល់វេលារបស់វាអើយាយអញដូចលែងចង់មានកម្លាំងប៉ះហ្អីប៉ះកលែងនេះធ្លីកលែងនោះប៉ះកលែងនោះធ្លីកលែងនេះគាត់ក្វាត់ចោលទៅហើយឯងបអីយាយថាមុននឹងយើងបោះអាកង់ចាស់ចោលណាយើងបានលុយគ្រប់ចាំយើងបោះអាចាស់ចោលយើងទៅតែញអាថ្មីយកមកប្រើវិញ ណាអញ្ចឹងមុននឹងយើងបោះអាកង់ចាស់ចោលណាយើងបានពោះវៀនថ្មីយកមកប្រើទៀតបោះពោះវៀនចាស់ចោលយើងសន្សំលុយឲ្យគ្រប់ដើម្បីបានពោះវៀនថ្មីមកវិញមែនទេយាយយ៉ាងណាមិញរូបកាយយើងដូចគ្នាដែរណារៀបនឹងបោះអារូបចាស់នេះចោលវាធន់ក្រាន់ពេករាល់ថ្ងៃហ្នឹងមិនមែនធម្មតាទេប៉ះនោះនិយាយពីប៉ះបាក់ថ្មិញប៉ះថ្មិញប្រើទៀតមែនទេយាយ ខូចផ្នែកប៉ះផ្នែកប្រើទៀតណាស្បែកនេះវារៀងជ្រៀវជ្រួញតរ៉េវឡនរវ៉ាសលីនអីយកមកបន្ថែមវាដើម្បីវានៅល្អប្រើទៀតមែនទេណាអោដល់ពេលកាពះនេះវាដាច់កាពះធ្លាយកាពះប៉ះកាពះនឹងប្រើទៀតណាពោះវានឹងវាលែងល្អប៉ះពោះវានឹងប្រើទៀតដល់ពេលវាឈឺច្រើនមែនតើអោវាទៅណាក៏ទៅចុះអោណា ប៉ុន្តែមុននឹងបោះអារូបចាស់នេះចោលដើម្បីបានរូបថ្មីមិញយើងរៀបនឹងបោះអាពវៀនចាស់នេះចោលទិញបានពវៀនថ្មីយើងសន្សំលុយមិនចឹងអីយាយចុះឥឡូវយើងរៀបនឹងបោះអារូបចាស់យើងនេះចោលដើម្បីបានរូបថ្មីតើយើងសន្សំអីដែរណាសន្សំលុយដែរសន្សំធោះសន្សំសេចក្តីល្អណាណាយើងដើម្បីបោះរូបពវៀនចាស់ចោលបានពវៀនថ្មីយើងសន្សំលុយណាដើម្បីទៅតិញអាថ្មីយកដូរអាថ្មីយកមក ដល់ឥឡូវយើងរៀបនឹងបោះអារូបចាស់នេះចោលធុញនឹងរូបចាស់លែងចង់ប៉ះនឹងរូបចាស់នេះដើម្បីបានរូបថ្មីមកយើងត្រូវសន្សំសេចក្តីល្អសន្សំបុណ្យកុសលណាកម្មតែស្រឡាញ់ខ្លួនវាតោះឥឡូវយើងរវាំងប្រយ័ត្នណាឥន្ទ្រីសង្វរៈសីលសង្វរៈនឹងសង្រួមនៅក្នុងឥន្ទ្រីរបស់យើងនឹងតាមរយៈចក្ខុធ្វាក្រៃសោតធ្វាក្រៃធានធ្វាក្រៃជីវហាក្រៃរក្សានេះក្តីកុំឲ្យបាបអកុសលនោះវាកើតមាន นะนิยายឲ្យញីស្រាប់ទៅតាមរយៈផ្លូវ3ទាំងកាយវាចាចិត្តកាយវាធ្វើមនោធ្វានឹងកុំឲ្យបាបអកុសលនោះវាចម្រើនណាត្រូវរវាំងប្រយ័ត្ននឹងបកាន់ស្រឡាញ់ខ្លួនហើយចង់បានជាតិកំណើតមកវិញទៀតបើតោះយើងមានទៀនមានសិលមានភាវនាណាមានធម៌បីនឹងរក្សាឲ្យល្អបរិសុទ្ធបានកំណើតជាមនុស្សនឹងទៀតតែប៉ុន្តែមិនឲ្យញោមជាប់ជាពាក់ក្នុងសម្បត្តិមនុស្សនឹងទេគ្រាន់តែថាបើយើងចង់សម្រេចពធជាន់ខ្ពស់វាតោះយើងរក្សាពូជមនុស្សន
tàu chạy bàn sầm bát mà nô nâng tiết coi dưỡng tàu sần xong pin mà nô nâng tàu đầm bay bàn mà nô tiền tê vẹt sạc sầm bát tàu chạy đầm bay bàn sầm bát tê vừa lố có tàu sần xong sực đây lõ pin mà nô nâng tàu nà nập biên năng sạc sầm bát tàu chạy tàu nập biên có tàu tàu pin mà nô nâng bẹt lục miên trạc đằng nập than lơi nát vào trạc đằng nập than cả đào đằng mền ấy nà chân pui mà nô nên sầm khăn này vì sao ha bàn bẹt lục sạc sao sầm bát mà nô nên vì sao na để dưỡng tàu để sạc pui mà nô nâng ngoài bàn ra xa phụt mà nụ nâng ở bàn hay đầm bay ra xa bán từ miền tiên miền sân miền thiêu và ní miền sạc đầy lọ trúc này nó nhiệt nhộm nắc lại nà à bài dịp hôm nửa rụng bài ạ với chay tê đại chan tật tâu cả lấy nâng ngay nghe thế nghe bàn màu bình tê ồ sqoan nửa rụng thế nhóm sqoan lẽ ọt đây màu bình thọt tâu nà phần sợ thọt tâu ấy tặng nhôm tặng thơm án nó còn là dương đăng tâu màu vần vần nà nửa rụng bài thầm mách nửa rụng tích kỳ xua thần nửa rụng ọt đăng thầm miền này thầm mạch chọn ọt đ nó rút bài thần long rừng đầu nè bài thần long rừng đầu hay thom mà đá long nâng đầu dương bị cha na ta bờ miên sát thiệt bị lẹ châu tộc nông nâng hai việc cầm ro nâng rút lao mà vậy nhá về đấy nè ta châu long ai cho à nè giang nai dương ta lẹ tâu cả lại nâng hai việc cho bao gồm nghe bàn vào vậy ta ọt cảm ọt bìa với đấy bàn rút lao mà vậy chẳng tâu khai sang quay tọt slot nà hay ti cả lại nắng à bài giờ phun phun để khmien sẽ đầy sọc nà nở rộ nắng cả lại để nom sạc lốp để khmien bon khmien của sao nắng kì nom từ cả lại nồng nà chân dương quạt bay cao lại cục nì từ cả lại nắng khmien tê sẽ đầy sọc nà khmien tê sẽ đầy sọc hay nở rộ nắng bạch từ mười nà chẳng ngày tê nở rộ với chạy chỉ pì tiệt mà chạy chỉ pì nở rộ bạch cho bắn nở rộ là lộ nở rộ bạch cho bắn này mờ nhôm mờ nẹt chọt cục chọt nọt chọt cho bạn nhôm từ một cục mà đòn đòn nhôm mờ chọt nà khmien tê sẽ gây sọc năng nở rộng bạch bọn châu trâu tâu kì vay kì đông kì toát kì thẹt kì đặc tử rôn nắc cam kì chê kì bì châu kì oi si oi đê đôi chụp đôi sạc đôi thiệt năng ai nở rộng bạch bọn công tờ mươi ở nà chẳng ai
ណ៎នរកបលៈនោះខាងមុខណាវាបែងចែកទៅតាមកម្មបច្ចុប្បន្នដូចគ្នាដែរបែងចែកទៅតាមទង្វើអ្នកឯងធ្វើខុសធ្ងន់ទទួលទុកធ្ងន់ណាខុសស្រាលទទួលទុកស្រាលបរៈលោកខាងមុខដូចគ្នាដែរយើងសាងកម្មធ្ងន់ទទួលទុកធ្ងន់សាងកម្មល្មមទទួលទុកល្មមតោះណាយាយចឹងស្រឡាញ់សេចក្តីល្អគ្រប់គ្នាកុំធ្វើទង្វើអាក្រក់គួកោតគួខ្លាចលោកអ្នកប្រាជ្ញលោកពលថាស្រុកនរកគ្មាននរណាជួយនរណា ម្នាក់ម្នាក់ក្តោបសាជាអនន្តក្រីទុករិតរួតត្រួតខ្យល់ខ្យល់អត់មានស្រាត់ស្រន់វេលាណាស្រុកប្រែតលំបាកព្រោះអត់ឃ្លានយូយូទៅបានបរិភោគអាហារដែលផលនិទានដល់ថ្លៃថ្លាដែលញាតិករណាទិសឲ្យតិរិឆានព្រួយប្រានលំបាករស់ទោះបានដាក់ពោះខ្លះក៏ដោយក្តីសុខតែងមានយ៉ាងស័ក្តិសោយព្រោះផលផ្ដល់ឲ្យទៅតាមកម្មស្រុកមនុស្សស៊ីចុះរស់មិនយូគុណគូកំរោបានមរយឆ្នាំកើតចាស់ឈឺស្លាប់មានជាប្រចាំបញ្ញកម្មគូសាងក៏បានសារណា ຈັ່ງទៅກາຍນັ້ນອັດມີແນ່ນາຊ່ວຍແນ່ນາເດອໍນາສອຍກຳນັ້ນຮຽງຮຽງຄົນປໄດກໍມັນອາດຊ່ວຍເຈືອງບ້ານປະປົນກໍອາດຊ່ວຍເຈືອງບ້ານກົ້ນກໍອາດຈະຊ່ວຍເຈືອງບ້ານໂຕຕາມະນະເຈືອງເຕົ້າໂຕຊິຫມួយນັ້ນບ່ອນໄວ້ນາຍຍົມນັ້ນສົມອະນຸໂມທະນີ